Karûbarê Civakê Şoreşa Sûriye. Heval Hemdan ê cîgirê Meclis Tenfîzî Şoreşa Sûriye. Heval Êrek van tenê. اهلا وسهلا. Heval Leyla hevserokê vê derê. Ama taybet rastî ji bo ew rewşa ku li Heleb ciriya. Li Heleb ji me tûrek da, serdanê malbata, hin malbatê şehîdan, malbatê qurbaniya, hin saziyê me. Me got bê ku em xelkê xwe yê Efrîn jî ziyaret kin. Do jî me hinek plansazî me jî hebû. Pêr jî hebû. Îro jî me xwest em di nav xwe de bin. Hin rewşa we jî guhdar kin, hin we jî bibînin. Kêm zêde me hinek rewş nas kir rastî, ji ber ku me hinek sazî jî dîtin, me saziya we jî dît, desteya karûbar jî me dît, me meclis jî dîtî. Lê dîsa jî me got em bi xwe jî bên silavekê bikin ê baş bû. Em rola em em dixwazin we guhdar kin. Yek malbat ji vir dernakeve û ne rojekê jî ne ber Şehba der ne ber Heleb der. Yanî gorî ku îmkaniyet kêm jî rêxistin dest tiştê dest wî derdikeve diqedimînî. Ama alî munazamatan da yanî dikê bi sedî dehe hey yan tune. Yanî tenê munazam tele mesela her dema شاندەیەک وسریۆ بخات بۆ ڕۆژهەڵاتی سووریا. هاجم وكذا، لكن المجلس بشكل متواصل مع كل مع الشعب، والتوعية مستمرة في هالناحية يعني ليكسروا هالحرب الخاصة اللي عم تصير على الشعب يعني. إلى جانب ذلك يعني ارتقى الشعب لمستوى كمان حرب شعب صغير، فيك خطوة خطوات نحو يعني من ناحية تجهيز المؤذيات، الضياع هلا تروحي على الضياع الطرف الثاني مثلا في كل بيت في له قبو خاص مخصص يعني مصر على المقاومة وعرجات عفرين يعني الأهالي. غواصة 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 وحاضنتين. يعني rewşa mexderê çi الجزيرة، شمال شرق سوريا يعني. وهذا اللي بدنا اياه منكم، تكونوا طيبين والله يحميكم وبألف خير إن شاء الله. فكلمة الأمة الإسلامية للعالم أجمع، وكلمة الأمة الديمقراطية للعالم أجمع. لكن المفارقة وين؟ هي للقوميين. وحتى العايشين بحلب هن اثبتوا للعالم عظامة المقاومة اللي عم يعيشوها، وصرنا نلامس بزياراتنا المتتالية.